Tere kõigile! Minä olen Anu Peri ja tulen Tallinna Tuulelastajast. Olen täiesti tavaline lastaiaõpetaja. Ja minä siis räägin teille põgusalt, et mismoodi meie lastaias teeme koostööd tehnoloogiaga, et lapsed areneksid ja tuleksid siis need jaagud, kes oskaksid mõistlikult kasutada arvutit ja tehnilisi vahendeid. Lastaia tasandil ja nagu ka kooliski, ikkagi kõik algab õpetajast. Me oleme jõudnud sinna maale oma teadmistega, et lastel on huvi. Siin ei ole enam küsimust, et lastel on huvi. Aga et õpetajatel oleks ka piisavalt huvi ja oskusi neid lapsi juhendada. Et meie oma Tuule lastaias viisime sisse aastal 2011 sellise majasisese e-õppimisürituse. Et kui jah, on koolielu korraldab selliseid veebipõhiseid õppimisüritusi, siis lastaias majasiseselt varasemalt ei ole kuulda olnud, et keegi midagi sellist teeks. Ehk siis me hakkasime õpetama ise oma õpetajatele 2011. Aastal, kuidas esitlusi luua. 2012. Aastal õppisime tegema animeeritud GIF-i ja eelmisel aastal õppisime tegema veebiraamatuid. Ja kui õpetajatel olid need oskused selged, siis nemad hakkasid kasutama neid koos lastega. Valmisid animeeritud GIF-id koostöös lastega, valmisid veebiraamatud koostöös lastega. Nii et õpetaja ja siis kes kaasab lapsed enda tegemistesse. Et lastega minna edasi sinna arvutimaailma, on vaja teha tutvust arvuti interneti ohutusega. Ehk siin pildil on näha, kuidas lapsed tutvuvad, mis asja on internet. Et saime kahel sellel aastal nüüd ja eelneval aastal tellisime sisse interneti turvalisuse koolituse, kus siis räägiti lastele, et kuidas käituda arvutis ja internetis nii, et me ei satuks ohtu. Ja kui tekib ohuolukord, kuidas sealt siis välja tulla, kelle käest abi küsida. Ja lastele see väga hästi meeldis ja nad oskasid juba väga hästi ka kaasa rääkida, et koolieelne rühm, ehk siis kuni 7-aastased. Mida me siis nüüd lastega oleme teinud? Ma panin pealkirjaks ja lastega ja lapsevanemale. Et üks asi on see, et me teeme palju ise lastega koos, aga teine asi on ka see, et laste õpetaja peab olema suuteline juhendama ka lapsevanemat. Sest sageli on see lugu, et lapsevanem ütleb, et ei, et ta kodus niigi on seal arvutis nii palju, et ärge teie lasteajas ka seal olge. Aga sageli on see lugu, et vanem ei tea lihtsalt, kust leida neid häid materjale, mida lastega kasutada. Arendavaid õppemänge näiteks. Õpetaja ülesanne on ka juhendada vanemat. Mida me oma tegemistes ja õppetöös kasutame, on muidugi arvutisse installeeritavad õppemängud. Et ma panin siia lausa ka linkid, et kuna see esitlus läheb teile üles ka vaatamiseks, siis te saate ka kenasti klõpsates uurida täpselt neid mänge. Et esimene mäng, ma nägin, et jooksis läbi ka Kristide esitlusest G-Compri, ehk siis väga mõnusad mängud, kus harjutada klaviatuuritudmis, kus harjutada hiirekasutusoskust, ehk siis eeloskused programmeerimiseks, nagu tuli täna välja. Ja Sebrani mängud, väiksematel ka minisebran, täiesti eestikeelsed ja hästi kasutatavad ja praktiliselt iga lasta ja õppe valdkonnaga lõimitavad mängud. Õppemängud veebis. Meie rühma isiklik lemmik on hetkel see teine link, Duckidek. Ja see pildikene on ka just võetud sellest samast mänguprogrammist. Ehk sinna on koondatud nüüd väga palju erinevaid õppemänge, mida jälle taaskord saab lõimida kõikide õppevaldkondadega. Ja nad on visuaalselt ilusad, lihtsad, hästi mõistetavad ja ka arendavad. Et selles mängus, mis siin praegu on pildina pandud, on lapse ülesanne kasutades neid noolekesi, võtta laeva pealt kaup ja panna veoauto kasti. See on jälle täpselt see sama põhimõte, et kaks klõpsu ülespoole, kaks klõpsu vasakule, et jälle eeltöö programmeerimisele. Ja lisaks veel ka ise tooksin välja Freppi mänge, jälle eestikeelne keskkond, et leiab väga palju põnevaid
mänge, mida kasutada õppetöö mitmekesistamiseks. Ja kui me räägime siis nendest õppemängudest, et lasteaia kontekstis see kunagi ei ole nüüd nii, et nii nüüd me ainult mängimegi neid õppemänge, et kõik need mängud on ikkagi lõimitud selle üleüldise tegevusega, et on üks osa, üks pisike nüants. Joonistamine. Ikka, et see käsi muutuks osavamaks, kasutades hiirt. Et see pea muutuks osavamaks, kasutades oma loovust. Et esimene link on pandud sinna veebipõhine joonistusprogramm I Wish You To, mis võimaldab teha animeeritud joonistusi. Jälle lastes hästi põnev asi, et ma näen, kuidas ma saan panna ise mingi pildi liikuma. Ehk siis väike eeltegemine multifilmidele, animatsioonidele. Ja kaks järgnevat on allalaetavad programmid. Ja lastele hästi lihtsalt kasutatavad, palju ikoone, ei pea oskama lugeda. Ja nagu siin varasemalt on juba mitmeid kordi kõlanud, et sagel on just õpetajale see keeruline, et lapsed tulevad kiirelt asjaga kaas, et ei ole küsimust. Siis meie viimane selline, eelviimane suurem tegemine oli e-raamatute loomine. Et mina olen kasutanud ikka seda nippi, et kasutame seda tavapärast õppimist ja ühendame selle tehnoloogiliste vahendite kasutamisega. Ehk siis mina oma rühma lastega, kes mul on hetkel 5-6 aastased, kogunesime taha tuppa vaiba peale põrandale, võtsime paberid ja pliiatsid ja hakkasime ise välja nuputama oma muinasjuttu. Aga kuna tänapäeval ikka ei saa nii, et see oma muinasjutt jääb ainult meile rühma sinna või ainult vanematele jagamiseks, et meil oli vaja sellest teha ikkagi veebiraamat. Ja selleks me siis kasutasime littlebirdtales.com keskkonda, mis võimaldab teha audioraamatuid. Saab panna sinna pilti juurde, lisada teksti ja siis häält lindistada. Rühmast valmis kaks lugu. Poistelt kuninganna metallist sulgudes kullast kodu ja siis tüdrukud tegid kurja hald õpetliku loo. Nii et kuna minu rühmas ei ole veel soravaid lugejaid, siis tegime ka koostööd laste ja vanema rühmaga, kes siis aitas meil tekstide sisse lugemisel. Ja et meie ise saaksime oma lugemisoskust arendada, siis võtsime appi Kalameo veebikirjastuse, kus siis see lehekülg püsib täpselt nii kaua, et laps suudaks need tekstid ise ära lugeda. Aga seda te saate jooksvalt ise edasi veel lugeda ja uurida. Ja et tehnoloogiat veel natukene siin on juurde veel võtta, siis me arutasime ka lastega reklaaminduse üle, et kui me oleme nüüd ikkagi valmis saanud kaks sellist toredat raamatut ja oleme ikkagi juba ka veebi üles pannud, et kuidas siis natukene rohkem teha teavitustööd, et kõrvaltrühma lapsed ja nende vanemad ka saaksid ikkagi neid raamatuid lugeda ja need pookisime siis sinna sisse reklaamindust ja turundust. Ja siis panime kokku sellise smoor lehekülje, ehk siis mida teie praegu siin ka nägite, et kus olid kõik meie tegevused kokku koondatud. Kui see oli nüüd selline eelviimane suurem tegemine, siis see on nüüd meie viimane suurem tegemine. Ehk see nüüd valmis eelmise nädala reedeks. Olen teinud varem ka animatsioone, küll mitte oma rühmaga, aga lasta ja teiste rühmadega. Aga nüüd see oli selline esmakordne kogemus teha oma rühmaga animatsiooni. Ja minu mõelest animatsiooni loomine on ka täiesti nüüd seotud ikkagi selle programmeerimise alustamisega, et ma sammult pean midagi tegema ja siis juhtub täpselt see sama asi mul animatsioonis. Et tegelikult minu mõelest on nad oma vahel väga hästi seotud. Ja siin me siis hakkasime oma lastega ja koostöös kaagi 5. B-klassiga looma oma animatsiooni. Laste ülesandeks oli siis teha voolingud, teha nukud, kujundada
siin küll hästi ei paista, kui tuled ära kustuta, siis on võib-olla paremini näha. Kujundada siis see keskkond, et hetkel seal on klassiruum. See on see tänapäeva klassiruum, kus me oleme kinni seal kastis just kui. Et kuna see animatsioon valmis muutuva kooli konkursi käigus, siis teemaks oligi just see, et meil on vaja sellest tavalisest klassiruumist välja saada, et me ei taha olla seal. Ja ühesõnaga siis lapsed otsustasid ja mõtlesid, et missugune see praegune klassiruum on, kuidas teda võiks kujundada. Ja kuidas võiks tänapäevases klassiruumist välja minna veeloomade õpetamise juurde. Ehk siis edasine pilt on juba see, kuidas lapsed on just kui vee alla sukeldunud tavapärases klassiruumist, kus õpetatakse kala tundma võib-olla tafli pealt. Aga nüüd me sukeldusime hoopis sügavasse vette ja lapsed panevad siis seda tausta paika seal, kus iga laps sai olla osaline. Iga laps liigutas, tegi, muutis ja stopp-kaadrid tulid siis järgnevalt siia. Jälle just see liigutan teen pildi. Ehk ma pean täpselt ette mõtlema, mitu sammu ma teen, et mul juhtuks see asi, nagu programmeerimises. Ja siin tehnoloogia kasutamise koha pealt, lapsed said kohe tutvust teha ikkagi fotoaparaadiga, statiiviga, statiivi vajalikusega. Et meil jah, ei olnud kasutada siin päästikud, mis on animatsiooni loomise puhul väga, väga hea. Aga ma arvan, et me saime üsna hästi hakkama. Meie lapsed veel said ka selle animatsiooni loomise käigus lindistada oma hääli. Ehk siis nemad andsid tegelastele hääled, kasutasime siis Audacity-programmi. Ja kokku monteeris selle animatsiooni 5. B-klassi 2 poissi Gustav Adolfi gümnaasiumist. Et ma panen selle animatsioonidele siia käima ka, kus teema on siis veeloomade õpetamine tulevikukoolis. Selle taustamuusika kirjutas ka üks 5. Klassi tüdruk, et kasutades siis arvutiprogrammi. Ja selle protsessi käigus oli meil hästi tore kogemus, et kui tavaliselt lapsed lähevad õhtul lasteaias koju ja vanemad küsivad, et no mis te täna tegite, siis ei teinud suurt midagi, aga selle animatsiooni käigus, kui lapsed läksid õhtul koju, tead, me tegime täna seda, et meil just eelmine nädal oli hästi palju arenguvestlusi ka ja kõik vanemad tõid selle välja, et see oli väga-väga motiveeriv nende jaoks. Ja muidugi aru saamine, et mis on päris ja mis ei ole päris, et nad ise nägid, et tegelikult ei ole sinu vett, aga multifilmis on just kui vesi. Päriselt ei saa voolitud nukk minna delfiiniga ujuma, aga multifilmis saab. Ja kui veealune maailm on uuritud, kuhu siis edasi minna? Ikka kõrgemale. Ja nüüd oli hea fantaseerida, et mis siit nüüd edasi siis saab, et mida me seal päikese juures veel uurime. Et selline tore ettevõtmine, kus siis lapsed said
katsetada oma olemasolevaid oskusi, arendada oma loovust ja ka saada palju juurde uusi oskusi, kas siis jah, oma hääle lindistamisel, analüüsimisel, et kellele ikkagi sobis olla see õpetaja rollis ja kellel sobis olla see kala rollis, et veidi vaiksema häälega laps. Aga mina tänan teid kuulamast, et kui on küsimusi seoses arvuti kasutamisega lasteaias. Et palju siin lasteaiast õpetajaid on? Lasteaiaõpetajaid peaks ikka olema. Kas keegi soovib küsida? Kohe tuu. Töötan lasteaia Kiikobus. Kas lapsed ka kasutavad arvutit teil? Me kasutamegi arvutit koos. Me teeme koos. Et meie jaoks ei ole see, et nüüd ilmtingimata laps peab tulema ei, siia arvutit taha. Ei, ma mõtlesin, et mingine graafik või... Graafik? Jah. Ei, sellist asja ei ole meil. Aitäh. Ei. Veel keegi andis siit käega enne märku. Ma korra veel lisaksin ka, et kui me tegime neid raamatuid, neid veebiraamatuid, siis nii palju oli tõesti, et lapsed ise mängisid küll, et nad on trükkikojas tööl, et me häälisime need sõnad läbi, mis siin oli vaja kirjutada ja lapsed ise trükkisid need tekstid ka osaliselt sisse, et jah, nendel ei ole nii palju seda tahtmist ja jõudu, et pikad tekstid sisse trükkida, aga need mõned sõnadki, et nad just kui mängisid, et nemad töötavad seal trükkikojas ja läbi häälimise siis saime sõnad sisse ilusasti. Ja. Kas veel keegi soovib küsida? Need ideed on nii toredad, et neid oleks selliseid peaks, kuidas öelda, esitlema sellistele inimestele nagu Sten Tamkivi ja Tiit Paananen, kes siin valutavad südant, et siin kõvasti tööjõudu Eestisse sisse tuua. Ja samuti peaks nagu palju julgemini ja julgustama nii itsat kui itsa esinejaid siin esinema niisugustel konverentsidel, mis eile näiteks Riigikogus toimus arengufondi eestvõttel, mille pealkirja oli ideed, mis viivad majanduskasvule. Ja just niisuguseid asju esitada, sellepärast, et need inimesed, keda väidetakse olevat majandusliidrid, ajasid seal poliitiliselt korrektset üldist häma, aga siin on tegemist niiste konkreetsete suurepäraste etteastetega, nii et suur tänu. See on jah puhtalt isiklik kogemus, isiklikult läbi tehtud asjad. Aga tundub, et küsimusi rohkem ei ole, siis ütleme aitäh ja aplodeerime.